Wel, dwi'n y shed ffwr a ffli, a mae wedi bod yn dawel am bum mlynedd ma, dim clochdar o gwbl, ond dwi'n falch o ddeud bod y ceiliogod ar ieir nôl, a sŵn mawr ma. Dim bod chi'n swnllyd, ond dwi wedi cael cwmni dwy arbennig iawn, Karen a Nel Owen. Da chi'n iawn heddiw? Yndan, diolch. Da iawn. Champion, diolch yn fawr. Da chi wedi codi cyn brecwast heddiw, yndo? Pryd godes di bore 'ma? Pedwar gloch. Pedwar y gloch. A dod â faint o ieir a ceiliogod lawr 'ma? 12. Waw, o' 'na waith llwytho nhw i gyd. A cario nhw gyd lawr. Reit te, mae 'na gwpwl yn fan hyn. Pwy sy gennon ni 'ma te? Nel, deuda pwy sy gennon ni fan 'na? Jac. Jac. A pha frid 'di hwnna? Silky. Silky. Silky Bantam ydi hwnna ynde? Silky Ban- ma' hwnna'n un aderyn hardd iawn dydi o? Yndi, yndi, yndi. A be' 'di'r un coch hon? Un chi sy efo hwn efyd? Ia. Ia, hobnob. Ail efo hobnob. Hobnob. Dwi'n hoffi hobnobs. Ond sa chi'm yn dyncio hwnna mewn te na fysa chi? Yn sicr. Awn ni mlaen i fan hyn, achos mae 'na waith cerdded dych- ma' nhw'n bob man 'ma fo chi yndydyn nhw? Ma' 'na waith cadw rhain i gyd siŵr yndoes? Oes, oes. Lle 'dach chi'n cadw nhw adre i gyd? Mae genna ni un shed fawr, 'dyn ma' genna ni fatha penna bach i fewn i fan'na i'r cywion a'r growers a felly, a wedyn fel ma' nw'n tyfu ma' nw'n allan wedyn i fatha ryw gwanol arcs allan y cae wedyn. Wan wel. So bach yn bo man. Ti sy'n bwydo nhw? Ie. Ie? Ma' 'na waith bwydo. Pwy 'di hwn te? Chi sydd efo hwn efyd? Brawd Hobnob a enw fo ydi Rocky. Rocky. Ti sy'n dewis yr enwe, ie? Ie. Diolch clochdar. Diolch cadw sŵn yn y bore. Neith o wan tybed? Yndi cadw sŵn i ni? Na, neith. Na, neith wan. Awn ni mlaen, driwn ni rywun arall, dwch o'na. Reit, te, lle dyn ni'n mynd? Gwch chi arwain y ffordd. Oce. Dangos y ffordd, Nel, lle dyn ni'n mynd nesa? Trilog hwnna, ia? Da ni'n y True Bantams wan. Peidiwch â bod yn hir. Reit te. So, da ni wedi cael cyntaf o ceiniog Gold Dutch yn fanna. A Waw, un bach ma' hwnna. ifanc blwyddyn yma, di hwn wedi cael ei ddeor blwyddyn yma, so mae gen o ddipyn o waith tyfu eto. Ond da ni falch iawn bod ni wedi cael cyntaf o fo. Pa mor fawr ma' nhw'n mynd? O'n nhw'n mynd yn bethe... Eith o'm llawar mwy, da chi'm isio nhw rhy fawr, eith nhw, ma' hein, mae o, dim llawar mwy na heina. Reit. A wedyn da ni wedi cael, o, mae wedi dod dwy wy. Da ni wedi cael ail efo'r iâr gold. So mae hi wedi cael ail. A mae yna wy, gewch chi wybod am yr wy falle hefyd. Brecwast bore fory. Brecwast bore fory, ie. Um, Awn ni mlaen i fan hyn eto. Be dych chi'n fwydo iddyn nhw gyd? Dyn nhw gyd yn cael yr un un bwyd gyda chi? Mwy neu lai, da ni'n rhoi nhw gyd ar growers pellets rwan a bach o mixed corn gyda Reit. nos, ia. O, na fo. A mae iâr bach melyn, yellow Dutch ydi hon. Mae hi yn y dosbarth any other colour. Mae hi wedi cael cynta. Wel, no, mae yna gardiau coch yn bob man Mae hi'n, mae hi'n, o, mae hi'n iâr bach neis, mae hi'n tidy. Mae hwnna'n neis iawn. Reit te, mae yna... Sa fwy fyna hefyd, oes? Hynna hefyd. A'r silky, da wedi cael cynta ag ail efo'r silkies. Cynta ag ail efo'r silkies. Awn ni mlaen, Nel. Dangos y ffordd at y pen campwr. Dewch, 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 dewch. Mae yna bobl yn bob man ma. Reit te. A dyma o'r Mae Nel 'di cael pencampwyr allan o'r juvenile section i gyd. Waw. Mae hwn yn frawd i'r un sydd wedi cael cynta gyna fi. O ie ie, ond mae hwnna wedi tyfu i'w lawn faint yna. Wel, mae hwnna'n dal yn ifanc hefyd, mae gynno fo waith tyfu eto, oes. Mae hwnna'n Ond um, mae'n smart iawn. Yndi. Oes e enw ar hwn? Na. Ddim eto. Y pencampwr fydd o'n de. Wch chi enwi... Be am alw fo, mae yna fustach o'r enw Ifan Jones Evans yn y shed wartheg. Be am... Um, Alex? Eiron falle? Eiron, ia. Dwi'm yn gwybod, meddwl dwi. Eiron fydd enw hwn wan. A pencampwr y ceiliogod. Ia. Nel, Karen, mae chi waith pacio fi'n adre wan, does? Diolch am y sgwrs. Diolch yn fawr iawn. A daliwch ati. Diolch yn fawr iawn, diolch.